Fingx soqv zeiv yienx naaiv ziux cuotv gauh lorqc, nyei nor. Jiem ninh binc zeiv naaiv gueix maauh nyei fuix lorqc, fei nyuoz zeiv zong aqv zunc 11 lorqc, ziux Ceix nor, ceix naaic, cien zeiv aac, zuangx nyanc aac, nzoih gapv nyei. Ei o, liepc gorx lorz saah naaic lorz, taan kouv lorz o, ih nor. Jiem hnyouv naaic laangh ih naaic liepc nzoih nyei liuz lorz, jiu baav nunc lorz nyanc sai kouv lorz, ih nor. Ceix nor, ceix naaic, kaux mungz meiv tin-fingx aac, njiec baamh nyei ziux wuov o, nziex bouc zeiv iuc naaic fun i zutc lorz o, dauh laangh ih naaic koiv nqoi fongc horc zuangx o, nyanc naaic nyanc taan kouv lorz kuv saah o lorz. Buangh ginv meiv nunc kuaauv naaic ziepc hinv yaac zaiv lorz, sai kouv nyei naaic wuonc gorx gorx lorz, hingh oc. Laengz zingh oc mbuo yietc zuangx nyei ndau wuov njien-youh nyei ndau wuov dangh bun. Jai mienh se zeiz Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn. Maaih m'jauv mienh tengx dimv tengx lorz duqv gorngv mbuo saiz waac nyei guaav fun guaav faqv. Ih hnoi dangh mbuo daaih saiz waac bun mbuo muangx. Aengx tov lengc jeiv laengz zingh taux Zeuz Fuqv Jien caux Yienc Fuqv, ninh mbuo i hmuangv duqv maaih gong-daqv hnyouv gorngv wuov siev jeiv bun deix zingh nyeic daaih bun mbuo fu'jueiv gorngv wuov dangh mbuo saaix mienh waac wuov. Da'faanh fingx njiec mbuox bieqc naaiv nyei wuov deix yaac maaih deix baav zingh nyeic bun nyei. Aeqv, mbuo oix zuqc mangc gaax naaiv se daauh nzunc gorngv nyei mbuo maaih wuov saaix mbuo Iu-Mienh waac. Ninh mbuo maaih ninh mbuo zong-ziouv ziex dauh daaih zueiz jienv mangc muangx, aengx maaih ninh mbuo nyei zorng-zengx mienh maaih buo weic. Da'yietv dauh se Zeiz Bienh Hingv Ziou yiem Sacramento. Da'nyeic dauh se Zeuz Mbeix Zoih, Mbeix Ziuh, tov zuiz, Mbeix Ziuh. US Iu-Mienh Friendship Network, mbuo Iu-Mienh waac heuc Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn. Tov zipv taux Zeuz Guei Zoih Jien oc. Aengx caux jienv Zeuz Fuqv Butv Jien. Aengx zipv taux Bienh Saeng-Fin Norn. Aengx caux jienv Bienh Wuonh Ziuh. Tov mbuo biei weic yietc jauv faaux naaiv daaih. Laengz zingh camv. A'hneiv haic. Yie Zeuz Guei Zoih oc. Yie div dorng wuov Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn daaih naaiv buangh taux mbuo zuangx Iu-Mienh mienh muoz cien-ceqv yiem go yiem fatv. Yie hiuv duqv gorngv ih hnoi naaiv mv baac maaih mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih camv norm saengv daaih nyei. Hnangv yiem jiex Oregon saengv maaih mbuo, mbuo yaac zoih bun gapv jiem mbuo oc, wuov oc, mbuo haaix dauh hiuv duqv gauh mbuo, ninh mbuo nyei hmuangv se mbuo hmuangv doic. Aengx liuz mbuo aengx maaih lengc jeiv nyei aengx maaih dauh kuv kaeqv, yie mbuo ih hnoi kov buangh hnangv. Ninh heuc Doctor Kanyarat wuov, ninh liouh mienh oc, yiem Janx-Taiv deic-bung daaih. Tov mbuo yietc zungv caux yie baaix zipv taux mbuo yietc zungv kaeqv mienh yiem go yiem fatv daaih wuov deix. Yie haiz longx hnyouv haic, yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn duqv maaih wuov Maaiz Sai Juh oc, Maaiz Yang Sai Juh, ninh zoux Sacramento Iu-Mienh Association nyei president. Ninh zoux haaix norm wuic daaih nor, yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn cingx daaih lorz buatc lorz duqv yietc zungv mienh muoz dongh hnyouv yiem naaiv Meiv Guoqv Cien-Ceqv Gorn wuov deix. Gorn mbuo maaih naaiv Meiv Guoqv Iu-Mienh Cien-Ceqv Gorn haih maaih naaiv saaix Iu-Mienh nyei waac naaiv. Se gorngv mv maaih dauh kuv mienh lorqc nor, yie mbuo yaac mv haih zoux mingh. Yie se daaih tov longc norm ziangh hoc aengx tov mbuo caux jienv yie laengz zingh taux Zioux Fuqv Buv Jien. Zioux Fuqv Buv Jien naaic maaih deix mbuo hiuv, maaih deix mv hiuv oc. Yie mbuo yiem naaiv daaih hiuv duqv nyei. Ninh mbuo gorngv jaax-laangc nyei dorn-da'saan wuov, ninh zoux wuov cuotv zinh cuotv nyaanh daaih saaix deix Iu-Mienh waac, bun mbuo Iu-Mienh ziqc mbuo Iu-Mienh nyei waac taaix hingv. Haih maaih mbuo fingx mienh mbuo zuqc maaih mbuo Iu-Mienh waac, mbuo tov tongx ninh yietc dauh. Aengx jiex daaih naaiv maaih camv dauh nyei, yiem naaiv deix wuov dengv beiv mienh maaih naaiv Saeng-Fin, Bienh Saeng-Fin Orn, ninh zoux naaiv, ninh zoux wuov Vice President of Iu-Mienh Friendship Network joux waac. Aengx ih zanc naaiv ninh appoint daaih zoux naaiv chairperson, ประธาน naaiv, saaix mv deix Iu-Mienh waac naaiv. Aengx jiex mingh wuov dauh yie maaih wuov Bienh Wuonh Ziuh, mbuo maaih deix hiuv duqv ninh Tommy Saipan oc. Bienh Wuonh Ziuh fun, ninh zoux wuov yie mbuo nyei secretary. Aengx jiex daaih ninh aengx laengz caux jienv Saeng-Fin ninh mbuo i dauh dengv bieiv zoux norm yinh wuic. Aav dangh yie bun daaih gorngv taux gu'nyuoz yietc nyeic jauv yie tov bun ninh mbuo ประธาน nyei chairman of this Iu-Mienh Native Language Contestant Committee daaih chair, saeng-fim gorngv, yie se daaih gorngv deix mbuo naaiv tov tongx nimc mbuo domh mienh, mbuo maaih hnyouv bun mbuo nyei fu'jueiv dorh jienv daaih saaix mbuo Iu-Mienh waac. Taux baac maaih mbuo domh mienh corc se mv nangc duqv mbuo mv fingx Iu-Mienh, Iu-Mienh ziouc nyeic fingx. Maaih mbuo jiex waac mbuo se daaih haih maaih daaih nyei mbuo Iu-Mienh. Aengx liuz mbuo daaih nyei bun mbuo fu'jueiv daaih hoqc, daaih cuotv duqv daaih aengx saaix liuz, nqa'haav hingv mbuo hnamv jienv mbuo hnyouv hnamv hnamv camv nyei oix bun mbuo daaih nyei mbuo dieh-dauh deix mbuo gapv jienv doic mv haih guangc mbuo Iu-Mienh waac. Tov tongx nimc mbuo domh mienh, mbuo daaih nyei fu'jueiv, dongh mbuo dorh fu'jueiv daaih saaix mbuo Iu-Mienh waac deix nyei domh mienh, yaac mv hiuv duqv mbuo nyei mbuox mv baac se daaih mbuo daaih mv deix tov tongx nimc aengx zingh haic mbuo nyei daaih wuov hnyouv qaqv dorh mbuo nyei fu'jueiv daaih saaix. Aengx jiex daaih, daaih nyei wuov, mbuo sienx duqv gorngv mv deix naaiv mv deix yietc nzunc mbuo nqa'haav hingv corc maaih camv nzunc nyei. Yie mbuo hnamv gorngv mbuo aengx nzuonx mingh mbuox jienv mbuo muoz-doic, cien-ceqv, ca'maanc duqv la'kuqv mbuo Iu-Mienh waac. Mbuo Iu-Mienh naaic gengh maaih jaax-zinh haic nyei. Tov tongx nimc mbuo yietc zungv oc. Yie jiex mingh se yie gorngv nyei, gorngv njiec mbuo naaiv, tov zipv taux mbuo yietc zungv daaih naaiv. Tov Ziouv zuiz mbuo yietc zungv baamh mienh oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei feix hlaax ceng yietv, yiem naaiv Sacramento, California naaiv. Yie tov tongx nimc taux mbuo yietc zungv mienh mbuo fingx Iu nyei mv deix yietc zungv. Mbuo benx biaux maengc mienh, yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung daaih taux naaiv Meigaa deic-bung, mbuo daaih duqv 40, duqv 46, 47 hnyangx aqv. Taux liuz ih hnoi mbuo oix zuqc daaih saaix gorngv mbuo nyei Iu-Mienh waac. Da'nyeic wuov, zoux hnyouv mbuo zuqc zoux naaic, weic zuqc yie zorqv daaih mangc liuz buatc mbuo Iu-Mienh naaiv yietc fingx, mbuo mv haih guangc. Dongh wuov loz-hnoi faam-gorx faam-dorc mbuo zeix mbuo daaih, bun jienv mbuo maaih yietc fingx mienh maaih jienv mbuo waac, maaih jienv mbuo zorng-zuqv. Mbuo mv zeiz daaih gorngv za'naaiv guangc, za'naaiv bun ninh zuqc yiem naaiv Meigaa deic-bung. Yie cingx daaih buatc mv deix dorngx longc jienv, mbuo oix zuqc zoux weic zuqc mbuo mienh naaiv gengh nzueic haic. Beiv taux norqc nor mbuo buatc zinh ndaangc mbuo buatc siang-laangh siang-mbuangz, siang-laangh siang-mbuangz wuov, mbuo naaiv nzueic ndongc naaic. Mbuo mienh naaiv maaih duqv bieqc camv jiex, weic zuqc mbuo mv maaih gapv-jaaix caux deix norm deic-bung. Mbuo mv maaih naaiv ภาษา caux mbuo nzuonx Janx-Laauv, oix zuqc longc dauh caux mbuo baaux waac, mv maaih Janx-Taiv, Janx-Naam, Janx-Kaeqv. Mbuo mingh daaih haaix, mbuo yaac Iu-Mienh, yiem haaix yaac Iu-Mienh, gorngv duqv bieqc hnyouv. Aengx jiex daaih, mbuo mienh naaiv longx haaix diuc, zoux hnyouv zuqc ga'naaiv siou liouh, weic zuqc mbuo mienh naaiv nyiemc cien nyiemc ceqv. Maiv dauh ndongc mbuo mienh. Yie buangh daaih hiuv daaih nor, mbuo hiuv longx jiex Janx-Kaeqv, Janx-Naam, Janx-Nyeic jiex wuov, haih maaih nyiemc cien caux mbuo ndongc mbuo mienh naaiv. Mbuo mienh naaiv maaih dauh mienh mbuo buangh zuqc mbuo nyiemc mv cuotv cien naaic mv maaih. Mbuo yietv nyiemc cuotv cien daaih nor, meih tengx yie tengx meih, meih taaih yie taaih meih, meih hnamv yie hnamv meih. Dongh mv deix dorngx naaiv yie buatc longc jienv haic. Mbuo nyei zorng-zuqv yaac yietc diuc ih zanc naaiv ninh mbuo aengx zoux cuotv. Ninh mbuo lui-houx daaih, mbuo haih zuqv ziex nyungc, mbuo haih zuqv janx nyei, haih zuqv mienh nyei waac, mbuo haih gorngv ziex nyungc, mbuo haih gorngv mienh waac caux mbuo gorngv camv nyungc waac, mbuo lorz gong yaac gauh hec. Liuz cingx daaih buatc naaiv longc jienv bun mbuo maiv haih duqv guangc gorngv faam-muic zeix gorngv mbuo maaih yietc fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev bun jienv waac, bun jienv mbuo zorng-zuqv mbuo, mbuo oix zuqc tengx jienv siou liouh. Cingx daaih jiex norm gorn daaih zoux. Norm gorn naaiv gorn ninh oix zoux duqv yaac weic zuqc bangc taux mbuo yietc zungv zuangx mienh. Deix wuov กรรมการ tengx jatv norm ngaan โดยเฉพาะ saeng-fin Orn yietc dauh, deix wuov Maix Ju yietc dauh, bun dorngx mbuo, saeng-fin Orn mbuo, ninh mbuo tengx mbuo liuc leiz. Diev nyungc gengh gong camv haic, hniev haic nyei. Liuz aengx maaih mbuo norm Iu-Mienh cien-ceqv gorn daaih domh nzoih yietc zungv mbuo 452 dauh mienh yiem naaiv, domh nzoih tengx jienv daav deix daaih. Naaiv jienv buoz mbuo cingx daaih zoux cuotv mbuo naaiv mv gaux. Corc se aengx maaih ninh mbuo domh mienh, dongh dorn fu'jueiv daaih sai waac deix mienh wuov, daaih taux naaiv duqv 450 hnyangx, mv baac corc se aengx maaih ninh mbuo haih tengx siou youh duqv mbuo nyei waac aengx dorh jienv fu'jueiv daaih caux mbuo sai mbuo nyei waac gorngv daaih jorm norm nyei. Liuz yie hnamv daaih mbuo yiem naaiv mingh, tov mbuo yietc zungv zuangx mienh aengx tengx jienv gorngv jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo yiem duqv 40 lengh hnyangx jiex daaih naaiv, dauh dauh oix zuqc lorz nyanc lorz hopv, dauh dauh oix zuqc nzauh mbuo nyei yiem lamz jauv, ziex diuc oix zuqc nzauh. Taux mbuo norm hnyangx yie hnamv daaih dauh dauh naaiv corc dingc aqv. Maaiz biauv yaac corc beiv nduov nzengc aqv. Haaix nyungc yaac lorz nyanc lorz hopv jauv, fu'jueiv deic sou yaac ziex dauh jopv, jopv haaix dauh yaac jopv aqv. Mbuo yiem naaiv jiex mingh mbuo zuqc daaux nqaang daaih, pan nqaang daaih, zoux taux siou liouh taux mbuo mienh nyei Iu-Mienh zong-zei eix-douh jauv. Yie gorngv taux gorngv mbuo mienh naaiv longx da'yietv zaangc naaiv mbuo nyiemc cien naaic. Mv gorngv mbuo leih deic-bung mbu'ziex baeqv hnyangx mv baac da'faanh mbuo mv duqv buov mbuo jaa-zinh daan nor, mbuo corc lorz duqv buatc mbuo mienh nyei. Gorngv mbuo zorqv jaa-zinh daan baeqv guangc mingh, buov guangc mingh nor, mbuo lorz mv buatc mbuo muoz-doic aqv. Mbuo jaa-zinh daan naaiv jienv wuov nor, 100 hnyangx mv baac mbuo se aengx lorz daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zinh ndaangc mbuo juangc hnaangx zeih nanv, juangc ong juangc gux, mbuo corc lorz duqv buatc naaic nyei. Yie buatc longx haic nyei, liuz tov mbuo yietc zungv tengx jienv siou liouh mbuo nyei mienh waac yiem naaiv dorngx mingh douc dinh hnyangx corc aengx maaih, aengx ziex hnyangx corc aengx maaih yiem naaiv mingh douc wuov. Mbuo zuqc aengx yietc dauh mbuo yietc dauh yietc zungv tengx jienv siou liouh mbuo nyei waac, siou liouh mbuo zong-zei. Jiex daaih naaiv yie tov laengz zingh mbuo yietc zungv yaac liuz wuov mv gorngv nyungc ganh daaih, mv maaih mbuo deix yietc zungv กรรมการ yietc zungv caux jienv deix naaiv mbuo yaac zoux mv jiex oc, zoux mv cuotv sin daaih. Tov mbuo yietc zungv laengz zingh mbuo camv oc, laengz zingh. Tov laengz zingh ih zanc naaiv se duqv fu'jueiv jien duqv gorngv jiex, zuqc tov ndau wuov fin orn gorngv joux. Yie daaih tongx mingh caux mbuo yietc zungv oc, wuov sai waac nyei Iu-Mienh fu'jueiv domh mienh caux jienv kaeqv mienh daaih liuz aqv, se maaih meih mbuo, mbuo cingx haih zoux norm mingh wuic. Se da'yietv daaih yie gorngv joux wuov Janx nyei waac oc, bun taux maaih deix lunx yaac hiuv fai maaih deix Janx. On behalf of the Iu-Mien native language contestant, I would like to welcome parents, students, or the contestants to the 2023 Iu-Mien native language competition. And also welcome the guests from far and near all join us today. So thank you and good luck for those who are compete for the language. Tov laengz zingh oc. Da'yietv daaih se oix gorngv laengz zingh taux da'eix yie mbuo planning committee hnangv gorngv mbuo zoux yietc norm winh, yietc norm wuic, yietc norm ngaanv, yietc norm party naaiv se oix zuqc maaih ziex dauh guangc ziangh hoc, guangc qaqv, guangc za'eix, guangc zinh nyaanh daaih tengx cingx daaih haih zoux duqv cuotv norm mingh wuic. Yie mbuo nyei planning committee da'yietv se maaih program advisor Guei Zoih Gorx, Fu'jueiv Jien Gorx, njiec daaih se daaih caux yie, yie heuc Frank fai Saeng-Fin Sai-Paan, njiec daaih co-chair Tommy Sai-Paan, Wuonh Ziuh naaiv, event coordinator naaiv maaih Wav Faa Peng, Se Liouh Jaaux, aengx caux jienv MC Gauv Buv Sai-Fong, liuz caux jienv Kitv Dangh duqv ninh daaih bei caux Loz Sai-Paan, Derek Paan, entertainment, Gauv Buv Fong caux jienv backup MC se maaih Tommy. Jiex daaih aengx maaih wuov mbuo baaux nzung hoc mbuo Iu-Mienh maaih Gauv Jiem Jaaux caux Juov Mengh Jaaux yiem Portland, Oregon, caux jienv Zoih Siouc Gorx caux jienv wuov mbuo mborqv loh mborqv nzunc naaiv camv dauh nyei, ziouc gorngv nzengc meih mbuo mbuox Yietc zungv naaiv se daaih tengx houc, daaih taux jienv ninh mbuo zoux wuov judge oc, aav dangh saaix wuov waac nyei naaiv maaih buo dauh. Da'yietv dauh ninh gorngv Meix Ziuh Njaaux, da'nyeic dauh Guei Jien Setv Njaaux, da'faam dauh Nyi Sa'taan. Maaih mbuo yietc zungv se daaih haih zoux duqv jiex norm mingh, zoux duqv jiex norm wuic, gorngv nzengc mbuo Iu-Mienh nyei waac. Daaih hnoi mbuo maaih Iu-Mienh yiem lungh ndiev yietc fingx mienh oix zuqc maaih waac, oix zuqc maaih mbuo nyei siou liouh, zorng-zuqv lui-houx, se daaih benx yietc fingx mienh. Se tov laengz zingh mbuox naaiv, se dongh mbuo saaix Iu-Mienh waac wuov, se bun mbuo dauh dauh dingh, dauh dauh gorngv wuov maaih heng, maaih gitv maaih leiz, yietc zungv kaeqv mienh oc. Laengz zingh. Tov laengz zingh camv, tov mbuo mienh maiv bun butv mbuo, wuov Iu-Mienh Friendship Network oc, naaiv se gorngv Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh cien-ceqv gorn, maaih ninh mbuo biei weic aengx caux ninh mbuo nyei ziex dauh gorngv tengx jienv ninh mbuo cuotv za'eix daaih wuov. Tov laengz zingh camv. Yie naaiv jiex daaih yie tov zipv nyei wuov mbuo nyei da'saaix waac nyei deix guaav fun guaav faqv oc, oc saeng. Mangc gaax bieqc daaih wuov deix mbuo zueiz zanc naaiv mbiaauc yiem mangc faaux mbiaauc bung naaiv oc. Da'yietv guanh, da'yietv guanh, 6 hnyangx lorz 12 hnyangx zueiz mv ndaangc. Ih hnoi meih daaih naaiv zoux nyungc? Ih hnoi yie daaih seng mangc gaax yie haih gorngv mienh waac fai mv haih. Meih daaih saaix waac. Baengh hnyouv. Aengx mbaix naaiv mbuo bun Taiv naaiv oc. Taiv naaiv, meih hnyangx-jeiv duqv ziex hnyangx? Yie duqv 15 hnyangx. 15 hnyangx meih daaih ginv meih nyei wuov waac-naaic naaiv gu'nyuoz oc. Zorqv daaih liuz nyei naaic mv bung naaiv. Meih jiex maengx mangc jienv jiex mbuo nyei muoz-doic. Taiv naaiv, yie tov naaic, naaiv se benx waac-naaic oc. Da'yietv waac-naaic naaiv ninh naaic taux, meih hnamv daaih mbuo Iu-Mienh maaih haaix nyungc oix zuqc tengx nzipc hoqc jienv mingh dorh fai daaix mingh nqa'haav hingv? Yie hnamv daaih mbuo zuqc nzipc mbuo nyei loz-hnoi nyei zong-zei hei doh la'haic. Diex hnoi nqa'haav hingv mv maaih mienh nzipc mbuo nyei zong-zei, janx nyungc zei janx, mienh nyungc zei mienh. Tov laengz zingh. Tov mbuo bun hnyouv qaqv nyei maah. Yie daaih da'nyeic joux, ninh naaic gaax meih, yiem naaiv mingh 10 hnyangx, meih buatc meih ganh hnangv haaix? Yiem naaiv mingh 10 hnyangx yie hnamv daaih yie aengx hoqc taux 11 nyei jauv oc. Yiem naaiv 10 hnyangx mingh yie hnamv daaih yie haih heuc lungh haih zoux 11 nyei jauv aengx gauh longx deix. Ih zanc yie haih zoux deix baav wuonh haic, mv haih zipv nyei oc. Tov laengz zingh, tov mbuo mbaix hnyouv qaqv nyei oc. Aengx da'faam joux ninh tov naaic gaax meih, meih nyei hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex aqv? Hnyangx-jeiv duqv mbu'ziex? Yie duqv 15 hnyangx. Jiex daaih mv nzunc naaiv meih, yie gorngv yietc joux waac liuz meih benx yietc liuz waac bun yie mbuo, bun yie mbuo hiuv, bun yie mbuo haiz. Buov douz. Meih oix zuqc benx joux daaih yietc liuz waac, weic haaix diuc mbuo dorh joux waac daaih bieqc daaih puix jienv mingh. Njoux hnoi yie mingh wuov jiex longc mingh gaeqv zaangh daaih buov douz, buov jauv nyei biauv, zoux biauv jauv. Aengx maaih joux mbeix buatc. Hnoi yie mbeix buatc yie bangc duqv dauh mbiauz hlo gorx, mv gaengh buatc jiex mbiauz ndongc hlo. Mv zeiz haaix mbeix, haaix mbeix? Haaix mbeix? O, loz-hnoi zanc mbeix. Aengx jiex daaih mangc. Njang hnoi yie mingh mangc wuov mienh jiex hnyangx, ninh mbuo cangx heix la'haic. Meih mingh mangc sieqv? Sieqv yaac mangc, hnyouv yaac mangc. Yie tov naaic joux meih. Yie naaic gaax meih, gorngv janx waac, meih hiuv joux waac naaiv mbuo mienh waac heuc nyungc? แมวดัก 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 Mv zeiz la'miu oc. แมวดัก แมว aapv gormx. Mv zeiz janx gormx. Tyler aac, aav lamh nzengc aqv, maaih diqv dienv aqv. Meih tov meih saauv gaax yiem 50 lorqc, 70. Maa mbuo heuc Faam Yunh, nyei die mbuo heuc Gapv Fongc. Mv zuqc meih nyei daaih. Sou jiex meih mingh mangc jienv ninh mbuo piex deix oc. Meih zuqc jatv deix, zuqc jatv deix, zuqc happy, a'hneiv nyei. Maaih fiuv sic. Ok, yie naaic meih oc. Yiem Meiv Guoqv naaiv meih buatc haaix nyungc zoux daaih baengh jiex? Yiem Meiv Guoqv naaiv meih buatc haaix nyungc zoux daaih baengh jiex? Ok, baengh hnyouv. Da'nyeic, se gorngv meih maaih hnyouv hnamv taux oix tengx mbuo Iu-Mienh baeqc fingx nor, meih oix tengx taux haaix diuc jauv? Tengx mbuo mienh lunx nyei gorngv Mienh waac. Aengx maaih nyei fai maiv? Maiv hnangv. Ok. Da'faam joux yie tov naaic gaax meih. Yiem saeng-dangx gorn zouv lai-hnaangx nyanc, meih hiuv duqv mbu'ziex nyungc ga'naaiv? Maaih haaix nyungc meih hiuv? Yiem saeng-dangx gorn zouv lai-hnaangx nyanc, meih hiuv duqv mbu'ziex nyungc ga'naaiv? Maaih haaix nyungc meih hiuv? Hiuv duqv orv caux hnaangx cang. Meih jangx duqv hiuv gunv gorngv nyei. Da'faanh yiem deix dorngx meih buatc haaix nyungc naaic meih gunv gorngv. Buatc la'maeng la'haaix, buatc orv, buatc hnaangx. Mbuo naaic hnangv. Ok. Mv zuqc naaiv, yie oix meih benx joux waac naaic yie gorngv, yie gorngv yietc joux waac naaic meih benx yietc joux waac. Mbuo mienh waac gorngv siou liouh. Siou liouh. Tov meih benx joux yietc liuz waac daaih bun yie mbuo. Yie mingh siou liouh. Ok. Aengx maaih joux nzueic haic. Nzueic haic. Meih benx yietc liuz waac daaih bun yie mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo haaix nor gorngv joux waac haih puix duqv gorngv nzueic haic. Mbuo nyei mienh lui-houx buatc nzueic. Aengx maaih i joux hnangv ziangx. Jorm. Tov meih benx yietc liuz waac daaih gorngv taux jorm. Yie mingh mbuo da'nzangc. nzaaux oix jorm nyei. Alexander, meih ganh lamh ziangx aqv. Yie tov meih saauv 20 lorz 40. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, taux 40 mingh aqv. Aengx se gorngv mangc gaax, aav lamh ziangx lamh meih gorngv zuqc yie, yie haiz meih. Taux naaic aqv. Ok. Hnangv yie haiz naaic saauv nyei, dongh hec gorngv longc maeqv wuov. Iu-Mienh Festival. Iu-Mienh nyei domh yinh, domh wuic. เดือน 4 วันที่ 1 2023 yiem naaiv Sacramento, California. Iu-Mienh Festival, Sacramento, camv dingc ih hnyangx. I know. I thought he was. He looks so old. Yeah, yeah. Maaic lai, maaic hnaangx, haaix nyungc yaac maaih. Yiem naaiv camv dingc. According to this event, you will know who the main people are. If you see any SAE in front of our name, and those last names, that's indicating we're the Hmong community. But now become American citizens in the modern times, a lot of them have dropped their SAE name, so you may not know if they're Mien or they're Chinese or they're other race, but we are a very unique group of community, unique group of people. There's very few of us as compared to other race, but as we come together, as we unite as a unity, as a community, we can really make things happen. And I'm happy to say that today I'm actually able to see our young generation bridging the gap with our old, coming together and celebrating together. And I'm so thankful for all of you community members coming to this event and making this a very successful event. Without all of you here, it won't be as fun, it won't be as successful, and those that put this together will feel like, you know what, it wasn't productive. I put all this hard work and, you know, didn't really get the product come out and enjoy. But I'm glad that you guys all are here because then that, you know, gives them the inspiration and the admiration, the encouragement to continue. Jiez gorn saaix Iu-Mienh waac. Hello. May I have your attention, please? We're going to start the program right now in auditorium side. So anyone who is outside and interesting or want to see what we're going to start, please come to join with us. Baengh orn oc, mbuo mienh muoz doic gorx-youz yiem go yiem fatv oc, mbuo bieqc daaih wuov deix wuov, mbuo ih zanc naaiv bieqc domh biauv daaih oc. Yie mbuo jiez gorn naaiv zoux mbuo gorngv saaix waac wuov. Yie mbuo jiez gorn ih zanc naaiv liuz tov mbuo bun deix hnyouv qaqv bieqc naaiv gu'nyuoz daaih oc. Corc corc naaiv liepc gouv naaiv liouh douh nyei loz lauh, laaix bouc zeiv yaac naaiv nzoih mungz zuangx o nziex. Hlaaix bieqc naaiv kuv jiuc nzoih guaav douh liouh lorz zunc hoz doic lorz weic maanc cin o ziouc. Ceix nor ceix naaiv, hlaaix bieqc naaiv yaac mengh naaiv i guaav nyei douh lorz nzoih o jaax, biux jiex lorz koi yaangh o taanx. Yietc zuangx ih hnyouv nzoih liuz, ei o, nzoih liangx liuz lorz fiev maah laanh guaav o laanh o. nyei lorqc-guangc.